Lo Charlie boy ang bong positami sika isi hini api apo tumalong pen ke hang job project phanpura Alwin Teron hanjang lang so hi thialong chukang ti bakulat kachingpu dun a hok nona kaya hut nangli lo ke Charlie thek ulu positami sarkar aboreng ke longdun sungpik nangli eson mai son atowar chiri dun de pulote kereng dun jia phan sungpik laswa joine non penangan ki thormi loke thegari soi jangatum sarkara voreng aphan apor chipadam desi project jamasai kachong dadun John Prolo lason tak thaksi Alwin Teron pu inurari sota ami thang ke thegason pensi sika isi hinia tangka kachapang rum ponjia phan kengkam chi jor ponlo apia po tumalong pen sika isi hini kacho hangjok plot phan si alangli chukang ke bakula chingpu dunlo lili non karjab lake hanjang lang solong lapen ke dak nili thengnu non mat la dak isya kulat tu lake langne brothers tu nili nang kumri nang ko ka thege la pu hello je dak inut risu athege dilai oila lang sopen alang non Eastern College hanjang lang solong se alang college tami dunbok lapen ke alang ladak kidun bom hut ahem along pen patin nang nepin pen alang mena jungjung pen si alang kadu kawe khorcha hai alang non mat drain house along sidu hembara sidu lapen ke alang kichu nai lapen ke alang admission hai kadu kawe pen si alang pasona sayang ding alang admission na sayang ding ahem kahang jok pot pen semi alang si alang ni claim lo tangte Alwin Teron komat lo lapen ahem konat lo Alwin Teron alang le ahem binong laki dilai koila langso udeng tiso arong sor lapen Chandro Teron pen basapi ing hipiatum asopolo alang li dilai higher secondary school pen metric asar lang chipon dunsi nona matke Eastern Karbi Anglong College along BA 4th semester angdeng Charlie dun bomlo hanjang lang solong anam pen kidwa hem do pensi college ta dunbom lapen hanjang lang solong si chukang te bakula setami chingpu dunlo alang liphan pherangke karju hut kache thana tenge nilipo payatumke sai chuti ki chorapot si pasung dundelo pu mathasi hanjang lang so hi thielong chukang te bakula chingpu dunlo lapen bang so kulat kangpu pena joksi kidwa hemanam kacharlia phan tangka kicho kijun lapen ason kaprek do anta chepador pon bomlo bang so kulat ponang gok ma athe nili chichilo nili hem pen chenglok nili pai nili pen chenglok ki non por ki mane nili pai nili ko tamne mane tangka maha pen chenglok ki kado weda na pado nili ko sita me alang ma nili nam man padu ke masni ki nili thang tra sa masni ki ka chok pen ko des pen chenglok sona hem chu pen ki chun pen chenglok sabujan pen chenglok kado ga ve kini lintang sinan ko kan non bang kini li lintang men cara kumpong ro kami tu no live for long live akan han person ki lai no ane kam chukem no te lagi amu ali ko me ko sini ali ko sero chukang tip lake ke Charlie bomahut isia resimason si emponlo nilia ke mangveke ke ton ke langmate defense anat setami undun de dat pulote labang so sai setami klempon bomji anparta nili ning ke hangke ke kan lapen beatboxing henlo la so joini nili Karbi Anglong beatbox community longta klempang arpu dodun bom bosi chepachini pon Dilai pen bijoy rongpi Karbi Anglong live. Come one, come all to the 3rd Inter-Church Football Tournament come awareness program on addiction and human trafficking organized by Community Health and Development Program, Baptist Christian Hospital, Tejpur, a unit of Emmanuel Hospital Association, New Delhi, in collaboration with AKBCLFYD for both women and men. Registration starts from September 1 to September 20, 2021 at Potaro Playground, Dongmukak. For more detail, contact 8638 398 440.